Cruz Vermelha Timor-Leste ho Autoridade Munisípiu Manufahi hala'o atividade doasaun raan hodi selebra loron restaurasaun independénsia ba dala 23. Médiku Banco de Sangue Alessandrino Mendonça esplika, atividade doasaun raan ne'e organiza husi CVTL hamutuk ho Autoridade Munisípiu Manufahi, hodi tulun maluk sira ne'ebé presiza hela raan, hodi salva sira-nia moris liuliu iha Hospital Nasionál. Atividade ne'e organiza husi Cruz Vermelha Timor-Leste, hamutuk ho Autoridade Munisípiu Manufahi. Atividade ne'e, ao mesmo tempo, selebra mós loron restaurasaun independénsia, 20 de maio, ba 23. Depois, ami husi Banco de Sangue, Hospital Nasionál, nu'udar tékniku ne'ebé ke atende ba doasaun raan, hamutuk ho CVTL, hamutuk ho WHO, mai halo atendimentu ba maluk sira ne'ebé iha munisípiu Manufahi, liuliu Same, ne'ebé hakarak oferese sira-nia raan hodi ajuda ita-nia maluk pasiente sira ne'ebé ke baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ita bele subliña uitoan kona-ba Importante tebes ba ita ema moris nia vida. Tanba i se la iha raan, ita ema labele moris. Iha kazu balu ne'ebé ke presiza raan urjente. Hanesan kazu ne'ebé ke ita-nia inan-feton sira, ita-nia alin-feton sira, partus. Depois, hamosu raan fakar. Raan ida ita-boot sira fó agora ne'e, bele hodi salva sira-nia vida. Ida-ne'e importante liu mak ida-ne'e. Estok ne'ebé mak na'in hira rekolla, hela de'it iha munisípiu nasionál? Estok raan ne'ebé ke orsida ita-nia maluk sira iha munisípiu Manufahi oferese ne'e, orsida depois de atendimentu donor raan hotu, ami lori ba Dili, hodi halo teste ba moras ruma ne'ebé ke afeta ba ema sira ne'ebé donor ne'e, entaun ami sei labele fó, ho raan ne'ebé seguru tebes, la iha moras mak ami prepara tau iha jeleira, hodi oferese ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke presiza raan. Exelénsia, ne'e mak informasaun barak ha'u konfirma husi parte relevante. Ita-nia naran? Ha'u doutór Alexandrino Mendonça, nu'udar médiku ne'ebé servisu iha Banco de Sangue. Iha biban ne'e ha'u mós hakarak aviza ba ita-nia maluk sira tomak iha tempu ruma hakat ba Banco de Sangue, atu organiza malu individuál, grupu, halo doasaun raan voluntariamente. Hodi salva ita-nia maluk sira ne'ebé ke baixa iha ospitál. Tanba raan tunu ida salva ema ida-nia vida. Se la ita, sé tan mak atu fó raan. Oke. Muito obrigado. Obrigado. Ne'e ba loron ohin. Nune'e mós reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, atuál Xefe Gabinete Evalito Vitor da Costa dehan, liuhusi kontribuisaun raan, bele salva ema seluk nia vida. Reprezenta Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, mai partisipa iha atividade doasaun raan ne'e. I apresia tebes ba Cruz Vermelha Timor-Leste ne'ebé mak koordena servisu Banco de Sangue, Hospital Nasionál, oinsá bele halibur funsionáriu sira voluntariamente atu fornese raan hodi ajuda maluk sira ne'ebé mak presiza raan. Ita hotu hatene katak moto ida dehan raan turuk ida salva ema sira-nia moris. Klaru ke atu hatete de'it salva dor reál loloos maka hanesan ohin atividade sira ne'ebé maka ohin funsionáriu sira fó sira-nia raan hodi bele apoiu maluk sira ne'ebé mak presiza tebes raan iha Guido Valadares. Komentáriu barak, tanba sá mak ita mós tenke Ba ha'u pesoál, buat barak mak ha'u halo, ne'ebé mak ha'u koko atu halo mak ida kontribui raan ne'e, fornese raan ne'e. Ne'ebé tanba ho grasa Maromak nian, ha'u ne'ebé maka saúde di'ak ha'u bele fó raan bele apoiu maluk sira ne'ebé presiza raan. Evalito Vitor da Costa. Husi Manufahi, reportajen Luis Casmeiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.